Jadi gue mah begitu kayak kemarin gue di Korea begitu juga ditanya, are you from Mongolian? Iya. No. Mongolian tuh yang negara dingin ya? Ras terkuat di dunia. Iya kan, dingin kan? Ya dingin, tapi kan gue nggak pernah. Kayak gue kemarin aja di Jepang -8, gue masih pakai kaos. Itu pun bikin video itu di IG. Serius? Iya ya ampun. -8. Burung aku mencium. Iya ada di Instagram. Karena itu kisah nyata Pak. Pas gue pulang jalan-jalan dari Galayusawa main ski, sampai rumah hilang Pak. Di menciut Pak. Kecil banget. Jadi gue bikin satu, aduh burung aku menciut.